Songon i ma nang tu hamu na dua, berengku dohot borungku. Nunga dijalo hamu nangkaningan pasupasu sian hurianta marhitehite naposona i. I ma baen hamuna na gabe ojahan di parngoluonmuna. Jadi, pertama-tama untuk boru kami si Gebi, ya. Jadi, minggu yang lalu kita adakan adat untuk Gebi untuk menjadi boru Sitorus, ya. Boru dari kami. Jadi, boru, pertama kami sampaikan nasihat kepadamu. Kamu tahu ini suamimu ini seorang aparat negara, ya. Jadi sewaktu-waktu bisa diperintah komandan untuk bertugas, ya. Jadi harapan kami dari orang tuamu di sini, kalian harus sama-sama mendukung, ya. Dukung tugas suamimu, kapan pun dia berangkatkan, berangkatkan dia dengan doa, ya. Jangan sampai ada nanti rasa cemburu di antara kalian apabila kalian nanti jauh karena tugas, ya. Tapi serahkanlah semuanya kepada Tuhan. Biarlah Tuhan yang mengatur rumah tangga kalian nanti untuk ke depan, ya. Demikian juga untuk bere kami si Holong, ya. Iya, Tulang. Selama ini kamu panggil tulang, ya. Tapi mulai hari ini kamu sudah harus manggil tulang menjadi amang simatua, ya. Tetap bo tulang i, Tulang. Bisa panggil tulang, tapi lebih hot apabila dipanggil tulang. Among. Jadi i ma tutu, bere. Sapa naung dihophop ho, memang diboto ho do saleleng on. Ndang adong anggo boru sian jolo nami, jolo ni tulangmu. Jala malo do berengkon, asa gabe tulangkon maranak marboru, dipillit ho ma borungkon na gabe rongkapmu, gabe baen ho boru Sitorus. I do, Tulang. Jadi bagasan sadari on tutu, nga maranak marboru be hami tulangmu. Jadi, jadikanlah dia sebagai istrimu, ya. Istri yang bisa mendukung pekerjaanmu di segala bidang. Jangan kau sia-siakan dia. Apabila nanti ada permasalahan di rumah tangga kalian, bisa kamu bicarakan dengan tulang atau mertuamu kami di sini. Iya, Tulang. Kami siap kapan pun untuk memberikan nasihat yang baik untuk kalian supaya rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang baik, takut akan Tuhan, ya. Jadi, unang hona ala ni ulaonta sadari on gabe simatua ma au. Jadi, ingkon harap rohanami si tongkin-tongkin ingkon sungkunonmu do kabarnami. Molo disungkun ho kabar ni laengkon dohot itongkon, tong do sungkunonmu kabarnami simatuam dohot simatuam na adong di NTT. Sarupa do baenonmu. Jadi, i ma tutu bere, hela hasian. Anggiat ma tutu rumah tanggamuna, rumah tangga na denggan, sioloi poda, jala siihuthon Tuhan. Jala tonanami tu hamu annon dung mulak hamu sian Pulo Batam on tu hutamuna di Solo. Pintor luluanmu do punguan ni hulahulamuna, punguan ni Sitorus. I ma na parjolo, dohot huria. Holan na dua on do na parjolo siluluanmuna punguan. Parjolo gareja, baru punguan ni Sitorus. Sian ipar pe, Tulang, porlu do. Molo sian ipar annon, nga pasti annon i. Ndang ilului hamu pe annon i, ro do annon hulahula, dongan tubuna mandapothon hamu. I do, alai anggo hulahula, ingkon dapothononmu do. Somba do baenon hulahula. Somba, somba. Jadi, ndang ganjang be dohononnami tutu. Asa na didok ni natuatua, bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Anak pe tong riris di hamu na dua, jala boru pe tung torop. Emma tutu. Jadi, sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma hita mangolu, sahat parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi, naeng pe marmusiknami. Gabe, Amang. Naeng pasahatonnami ma ulos. Ulos hela on. Ulos na ganjang. Ulos na ganjang, siganjang rambu. Jadi, baen hamu ma musik na hombar. Gabe, Bang, gabe. Tubu halak inang, tubu singkoru. Tubu halak inang, tubuan boru. Asa marluga ma hamu di sada solu, mangarului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon i, tadingkon haposoon i, tua pangalaho. Malo-malo ma ho i marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Sitorus. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Sitorus. Molo manjaron, ingkon ho do parumaen mangkatahon. Ingkon ho do. Na bodari pe nga hudokkon. Ingkon hamu do. Ndang boi perantaraan on. Boi perantaraan nga tapaketon. Dung i muse ndang masa be nuaeng.